ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته، على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعات أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي Почему в то время, столько времени проходит, мы все же идем опять по этому пути? То есть мы друг друга не поддерживаем. Когда мы как мусульмане, мы должны друг друга поддерживать. А сейчас насчет Палестины мы сказали, мы поддерживаем. Да. Но мы упустили момент Ирака. Помните, когда началась война с Ираком, мы никто не поддержали. Ни Узбекистан, ни Таджикистан, ни Киргизстан, ни Умча. Даже мы, своих сыновей послали в Ирак. В Ирак. Против Ирака. Против Ирака. Почему мы говорим одно, все живем по Корану, а когда надо делать как бы одно единое целое, защитить друг друга. Мы сейчас упустили момент. Не дай Бог, сейчас Иран нападут на него. Там Пакистан и так далее от нас ничего не останется. Надо было в то время, когда Ирак и другие страны объединяться и объединяться и объединяться. Чтобы вот это плохое состояние не пришло ни Палестины, ни другим странам. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت بالقلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري
تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. ليس الغريب غريب والشام واليمن إن الغريب